I think we have a little time in hand, perhaps. So maybe Pierre and I can concoct some little light relief after those somber tones. Pierre has translated the whole of the little volume which I showed you before. Here it is, this green object. And how would you like to do this, Pierre? What would you like to read? I thought I should read the last poems that Okay. were never published. Okay, yes, good. And then I can read the English If you after like. that? Yeah, just that'd as be you please. Where will you start from? I would start from the 10th. Oh, I haven't got these numbered. Oh. I have to quickly count them. Let's just Well, I'll see. find it for you. Okay, you find it for me. If I can recognize it. Quite so. Yes, yes. It is like recognizing an Egyptian mummy under all the wrappings. I shouldn't say that, should I? I don't recognize any of them. Maybe they've changed since you looked before. No, here it is, I think. Okay. This one here? Yes. Okay. So should I read the whole series first and Why read not? the whole series? Yes, yes. And then I'll read the ones that you've translated. Oh, okay. After that. Sure, Okay. that's fine. Donc ce sont les derniers poèmes de ce recueil pt4, dont j'ai tenté une traduction à l'époque de la sortie, c'est-à-dire il y a déjà une dizaine d'années en fait, encouragé par et aidé par Jeremy Prim. Perles qui furent, donc serait le titre si le livre existait en France. À l'encan doux, admis en premier soin, un signe en appât de passion, un astre baume hissé à mi-parcours pour coiffer la ligne du front. Sous la quadruple invite arachnoïde de champs fendus par des sons frais, le vert feuillage envahit la fenêtre, câlin complètement autour. En vert retour, tribunal dingue, comme l'osier fleuri bifide, pour des œufs en gras, œufs en solde, mis en terre, ils marquent un vide. Travers, genoux neufs, bris de poids, à l'abandon vocal tout cru, pour repérer les bons partis, rejoints en un rejet herbu. Cherchez de l'aide au balcon, tout en jaune, tout en jaune. Vol écrémant, lait dedans, tout en jaune, tout en jaune. Mais où est donc la musique, au loin sur de verts sommets, tournoyant, vrillant en pièces pour ne se poser jamais? Se faire un danseur en jaune, car danser au dernier bord, tout en jaune, glissant en jaune, déjà prêt pour le retour. Housses enflées d'âges anciens, les nimbus piquent de l'aile, les feuilles choix, tout en jaune, donnant congé qu'on circule. Au niveau 1 moite, en cas de gadin, pour être quitte et qu'on se quitte, on grise la lettre, humant sa grillade, relevée mais presque défaite. Or il accourt en haute mer, tournoie dans le sel et le frais, ascendant pour être attendu à lâcher vite fait. Un rayon de régal, la vaste mer salée, pas de fausse pudeur, madame, pour tout votre appareil, vous aurez la terreur d'un autre jour, d'une autre drame. D'un autre drame. Au-delà du fil, un reflet crochu qui râle et rugit contre un horizon fendu, érigé, furieux, il jouit. Neuf, en paraphrase, entre les classiques. Neuf, mais pressant trop dans un dépôt blême. Pour toucher le jour, étrier son aile, couramment, rien ne manque. Puis, relâchant sa langue à l'aurore, elle évite le strass en hausse à perte humide, d'une profanation cupitive évitable pour la faveur prisée des potes. Alors, le jonc s'attache à sa rançon fervente, frêle et dure, sibyllin. Subliminal hoquet, pression pour que ça sorte, l'ouïe aiguë jusqu'au sang. Dont les noix ont mûri au fil de la saison, dans l'herbe en fleurs, pollen qui fume, par-dessus les lapis pour un pion, pour un père, ou l'étiquette à patronyme. Élague l'info, érable en F, glisse unique, esquivant,
forcené saisi par doute ou mat en chauve-souris et noir hibou sur câble, feuille, cime harcèle un flash proche, les tubes repris à 2 fois, l'ourlet relevé, étalant délicate, son fortuit torride, diplôme, elle, lissant arrière pour tout le monde, comme un œil en regard vers cela vif, départ sur cette route. Cécile bâillement hardi qu'ils troqueront, voyant d'erreur au sein, rajusté goulûment contre accroc purulent, rhodopsine en diagramme conjugué, numéro pour blanchir, phrase au bluff, à placer offusqué, ta lueur synoviale forcée peste et piétine à son seuil la verdure, botte battue par bout de neige nette, as-tu prévu d'inséminer en procès? Sa clinique aspire à cliqueter, amnistier, flagorner son bornage caduc, un spectre sur un blanc. Bourse et mort tulipe, aux soins pour du trèfle, à s'offrir en cœur et offrir la liste. Indusium timbré, l'appétit factieux claque de nouveau avant le verglas. Au chaud, les bras hauts, c'est doux de vaguer, de suivre des ombres à travers champs, froncés en folie, abattus, brûlés, fumés en fumée, plus du tout méchants. Et ce chemin pris, sombre d'une brasse cernée de rameaux, contractant la dette en oiseau posé, je suis toute voix, prétend-elle, et rien de bon pour la diète. La graine se cherche au sac démodé par vol de corbeaux rognés qui attachent un cœur ouvert sur la table, gréé, éthéré, tandis que sa fin approche. Ou bien que l'on rit tout bas, aussi sûr, aussi cher dans le cri d'Ipsos à chaque envergure, octet de mémoire, vive, transparent jusqu'à l'os. Les abeilles vont à leurs 1000 tâches, en vol foufou, pâmées, en ronde, recrutées pour prendre sensible place, polir leur jolie longueur d'onde. Sans les résidus, les hommes en masse, au-dessus des devoirs datifs, grimpant bec et ongles, en manque d'éclairs, pour noyer leurs gages votifs. Sur le lit de cailloux, sourire en déclin, son port dans l'air venteux, vu d'elle raté par ramées de trembles cendrées, voilant sa face au cérébral. Une heure à plaider la relaxe, libre d'aller à sa guise, foulant l'herbe humide, foulant l'herbe humide encore 6 pour choper ce que tu vises. Fini la retouche, elle recommande de rapiécer les 2 pans, vole un coup de sang, brûlant du charbon, en fait de papier d'argent. Quel infime effroi opta pour la fin, tout au bout, depuis. Pas un Cicéro dans ce pré flétri pour bander le sol rompu. Pas ici, là-bas pour tenir jusqu'à l'amnistie fiscale et tremper, coursant sur l'écorce une larmichette fichue, sur le champ tensé. Tant et tant manqué, loisir d'accorder plus de grâce, d'ombre aux extravagants, aux flous attendus sous un prêt qui tombe. Râteau d'os à moelle, et parmi le trèfle, plan grain qu'on assigne, le sens littéral naissant d'une entrée, les met en sourdine. Saisis donc sa chance, en regard tourné pour nourrir les mottes à l'étroit du jour de la rue sauvage, âcre autant que cette acerbe inversion de fable, chacune esquive aussi leste qu'on rapièce un cri pour faire étalage de vive noblesse. Ligne de vent au ciel qui boucle, pépiment du matin, dissident glas loufoque affole à vous couper le souffle. Bordé de rosée, goutte en poire, bon d'un répit crispé, prend son bonus pour le tapis tissé d'alpha déboire. Bassin ouvert, vague dessin, pseudo-frontière,
l'explosif ruban baigné de marge en crue, lappe du sel, seul dans son coin. En banale ovation, murmure sa chanson en face apparente, retour d'un rai dont on refoule l'amorce aimante, mais impure. Salut, salut du soir au matin pour l'égard, comment fais-tu pour voir en arrivant si tard? Parler ensemble, ça et là reprendre, frivole enjambé vers cœur à cœur fendre, comme vague à la rive dont le jour se fait proche, son temps court au devant, gai de la joue qu'il touche. Et mot après mot, pas à pas, suivant regain, ils iront, parlant sage, frisson, l'espoir maintient. It is wonderful to hear these words, and it is a good note to conclude the earlier inflictions. These are a lot earlier poems, but they restore the power of the music of art to provide some insights and some security of judgment and belief in the insights that come from the power of art to follow the forms of its precursors. These are in stanzas, and they rhyme, and they are like songs, and some of them are like even nursery songs, very simple and direct. It's a great pleasure to hear the French rhymes echo the English ones. If we've got time, I will read the English version, but is that all right for time? How are we doing? What does Omar, our guardian of the water clock, tell us? Have we got time to do a few of the English versions? Okay? All right, I'll do some. I'll read the ones just that you've heard in French. Sent out to tender, taken into first round care, distinct in passion's ornament, some star of unction redressed in motion, tops the brow along the front. Under four-part arachnoid invitation of songs riven with fresh sound, the green leaves grew all around the window, sweet and completely around. In green return, in demented tribunal, as withes flourish and divide, for eggs in bold type, eggs still not sold, so laid in earth to mark a void. Spare ribs, new knees, trash from the pitch at fresh cut vocal submission, to diagram all the working matches joined up in verdant rejection. Hope for help in the gallery, all in yellow, all in yellow. Skimming to ride, milk inside, all in yellow, all in yellow. But where is the music all on yonder green hill? So turning and twirling asunder, as to never be still, as to go for a dancer in yellow, for to dance to the far brim, all in yellow, sliding, and ready to come in. In ages past, the cover thickens, clouds bank in the sky. The leaves go down, all in yellow, faring well to pass by. Damp top level, checking for a slide away, to be even, so we'll go apart, breaking the letter for its flavour grill, enhanced and near distraught. Yet valid at the counter as on high seas, sliding in fresh and salt,
evenly mounting, now to be awaited, ought soon to be dropped. Up in sparkling glee, over wide salt sea, oh, madam, don't be coy. For all your glory, fear of another day and another story. Across the thread, hooked undertow that could rant and roar over the level slit of its own horizon, lifted in fierce, disordered pleasure. Newly arise the classics in paraphrase, newly pre-central in a living bond, to touch daylight and brush its wing, fluently with all found, and slacken its licks at sunrise, refusing to uprate glitter at a humid loss of adjunct cupitive desecration for gloried favour around the house. So the rush begins its fervent ransom, hard and slender, cryptic, subliminal choke, pressure to open, audition, right to the quick, whose nuts ripen as the season passes, in flowered grasses, pollen fuming over the lapis for a brother token, or the tag for his naming. Data pruning, maple in F, slips while single to elude, demented, stuck in, wonder awe, peep like bats and black, owls on wires, at the leaf, crown, chivy, the close flash, tubes go on twice, hem lifted, to spread delicate, its random, torrid diploma, her smoothing back for all the world, like eyes in glance to this swift departure along that road. Sessile intrepid yawning, they'll barter off milk-fed error flags, avidly hiked up ahead for degraded lesions in brine digraphic conjugated rhodopsin. Act to bleach and bluff out topic insertion, roused in fury. Your bragged synovial glimmer threshold raves and stamps in garniture, their boots baffled in shiny wet snow. Did you assume next to inseminate by trial his clinic, yearning to clank, to bind over, to fawn its botched curtailment, spectrum on blank? Tulip trick and fast, nursed for clover, to share and share a list, franking indusium, the plot of appetite, snaps back before the frost. Up in arms warming, how sweet to roam and follow shades from field to field, puckered to an apex, tripped for burning, in smoke for smoke, set mild, and gone that road under by a fathom, circled with fronds, owing that debt, as birds alighting. Says she, I am all voice, and nothing fit to eat. The seed searches itself, its sac defunctive, by crow flight, pinioned to bind an open heart upon a table, rigged, ethereal, towards its end. Or so as softly we can laugh, as sure and dear at every span, in audit cry, extended memory address, translucent to the bone. Freely bees awaken, rising to many tasks, in jaunty flights forsaken,
turning enrolled to occupy their sentimental places and polish off their finer tuning. Trace the residuals, the throng of men who surmount dative assignments, as if inching wildly, crazed for upper lights that flood what they want. Upon the bed of rock, whose even smile remits its port in stormy air, her sight not measured in the leaves of trembling ash that shade her face from thought. Time of day, pleading attainment, granted to come and go, loping across the wet grass in the small print, to latch on what you know. Away with cutting over, she'll advise to mend both shirts and steal a heartfelt fury, burning up charcoal in guise for kitchen foil. What skimpy terror opted to finish at the far end 4 and 4? No pica among these withered leaves to bind up the sunken floor. It is not there. Away, away, to last a tax reform, uttermost soaked envelope riding for a tear of water, all wasted, instantly rebuked. Ever much missed, freedom to make, more graces to shade, its wildish, loose arraignment, under loan to decide. By marrow bones, raking and in clover, seed heads deputed, incipient literal sense of entry, sets all points muted. Take her chance, in glances turning, to nourish the day's constricted tufts of wall rue, bitter like these derisive permuted fictions, each one discounting as neatly we can patch a cry to make clear honor so quickly. Cheer up in the morning, up on sky, lines ahead, curling dissident loopy taps to distraction, will take your breath away. With pearl drop lips of dew, a leap from small tense stranding gets its benefit for the carpet threaded into debit type. Did the swale open, loose design, token borders, the bursting ribbon fluent with margin overflow, licks up salt on its own. In trivial deep amazement, murmur its song in outward seeming, returned from a glow foiled to release its wanton, loving primer. Nodding, nodding, day out and in for a sake. How do you do it, to see, arriving so late? To talk to and fro, with each other renewing and walking. Step for a span wayward in heart to heart breaking. Much like waves upon a shore, whose day approaches, her time running to meet, with joy the face it touches. And word upon word, step by next step regaining, they'll walk and talk, wisely, flicker some hope remaining. Thank you.